Krong pliato waralam ki jurun e plengon e sonsi dolang. Sonsi piniaru ni bhaying kora clear ni Rules and Sonsing Inti Memorial Park mote Amir Birialong Karbi National Youth Council KNYC atum Section 7 atowaralong Mandal Tarun Rongpi kichok chiaputhak Tarun Rongpi amephi kekai padopon. La sonsi dobuga pen la horijan ada Krong pliatowar kaselam Tetiliguri Section 4 angkang harlo Diphu Revenue Circle along Mandal Klembang Tarun Rongpi bang sodim longle ave pin pensi asopo dimanta Rongpi amen pen crore compensation atangka kachepalong puthak kedamtang cheklo e jona prang penta bang so puthak Mandal Tarun Rongpi aphan inside nang jipu aphong KNYC authority anparta land and revenue Amar Singh tiso aphan pachini pondo Bonta ahawar kang side kelong ledara joksi pini aru ni phain kora clear ni Dipurong sopi Rules and Sonsing Inti Amir Biriat Hengnolong Karbi National Youth Council Claim Bangatum Aning Gipung Chepaklangsi Mandal Tarun Rongpi amephi ar hetsi mekekai padopon Bangso amephi kekai ponahut Karbi National Youth Council atum penkaning jeponke non Tarun Rongpi aphan KNYC Amar Singh tisotum thangna ta kangsai avilang pulote sodak pensatame kachesong padopon jipusi ning jepon Ake haya Amar Singh tiso mane insai nahi mane tum insai nahi pe chuning ribom lo konsela sorpanta kita me insai sida joni si tum anang deng nang kok lo lapen si ako insai sila pe tum an so se amede kethe chesong bom la ma me phi la bini kai ke Tarun Rongpi Mandal tapi pasti la so me phi kai nang kok lo kedam tang nan tum chesong bom lo na so putha batai ni thom lo je press meet ta do mane media hoi pe tum pachini pon bom lo sta me insai se la si nitum la song deng bang deng nang kok News report Karbi Live